Witajcie moi drodzy na kanale Zrób To Sam. Mam dzisiaj dla Was przepis na gluta, bardzo prosty. Potrzebne nam będą tylko dwa składniki, właśnie klej biały płynny. Ten klej jest do wielu różnych rzeczy, między innymi do papieru, do materiału, tektury oraz do drewna. I oprócz kleju będzie nam potrzebny płyn do prania, zwykły płyn do prania kolorowych rzeczy. Jeszcze mam dodatkowo farbę. To jest farba do ciała, którą zabarwię mojego gluta. Ona świeci w ciemności na jaskrawo zielono. I zaraz sprawdzimy, czy rzeczywiście świeci. Mam latarkę UV i jak widzicie, farba pod wpływem tych promieniowania UV jest jeszcze bardziej jaskrawa. I zaczynam od nałożenia kleju do miseczki, w której zmieszam klej razem z płynem. To nie jest istotne, ile tego kleju wkładamy. Potem możemy zmieniać proporcje po dodaniu płynu. Na razie nałożę tylko trochę. Teraz farbujemy klej na zielono. Dodam troszeczkę zielonego barwnika. A teraz powoli dodajemy płynu do prania, najlepiej łyżeczką. Już jak widzicie, robi się glutowata zawiesina. Tak długo mieszałam te dwa składniki, aż moja masa przestała się kleić do patyczka do mieszania. Jest teraz bardzo zawiesinowata ta masa, obrzydliwa, obślizgła, już Wam pokazuję. Strasznie obślizgła, paskudna. Trochę odcisnę ją z wody, jest otoczona taką flegmą, ale jest bardzo elastyczna i rozciągliwa i właściwie nie kleje się do rąk. Odłożę na chwilę i wytrę ręce. Zobaczymy, czy efekt będzie dalej taki sam. Jest ciekawa w dotyku. Naprawdę bardzo elastyczna. Ale efekt jest, myślę, przy tym bardzo dobry. Jest nadal mokra, ale nie klei się do palców. Jeszcze sprawdzimy, czy świeci pod wpływem promieniowania UV. Tak, świeci, widzicie ten jaskrawy kolor. Nawet płyn na talerzyku świeci na takie kolory oleiste.
straszne paskudztwo, ale zabawa będzie przednia. Da się to rozciągać, rozrywać. Wydaje mi się, że świetnie nadaje się do zabawy. Jak widzieliście, przepis jest bardzo prosty. Każdy właściwie może zrobić to sam w domu. Do czego Was zachęcam? Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału i oglądania innych naszych filmików. Cześć!